Nyob zoo tsoom phooj ywg, ntev kawg nkaus tsis tau los sib ntsib saum huab saum cua. Nyuag khwv doog tsis khoom los thaij duab rau sawv daws saib na. Hnub no cog tauj los txog qhov no los thaij rau nej saib tsoom phooj ywg. Cog tauj rau nyuj rau twm noj na. Ua li uas ib co niam poj Hmoob los yog ib co txheeb ze lawv hais uas hais rau cov tub lag tub luam uas los yog hais rau tej txhia neeg, nej tsuas pom thaum peb tsiaj rog rog xwb os, nej twb tsis pom thaum peb khwv no ces npaum li no na tsoom phooj ywg na. Ua li kuv hais tas ib txhis rau nej uas tsiaj rog ces yus yuag ces yog li no na. Nej saib tej nroj me me, tej nyom me me no ces tej no ces nyom na. Noob nyom kuv tseb tau ib lub hlis no ces ntuj qhuav qhuav ces ob hnub no ntuj nws qhuav los nag, los nag ces zoo cog tauj lawm ces no poj niam tuaj cog tauj, cog tauj tsoom phooj ywg. Tauj kuj, zaub kuj zoo kawg. Tej nram no ces cog taub rau na, taub kuj zoo kawg thiab. Ces phab tim no ces teb nplej nawb, ua mov noj nawb, ces ua mov noj thiab ces mam li ho cog tsob puav tauj rau hauv. Ces lwm xyoo ces yuav muab phab tim no pav poom ua teb tauj rau tsiaj noj na, kom lawv ib daim teb tauj no mas tej txiv nyuj txiv twm thiaj li yuav rog na. Luj muag mas thiaj nto tsib rau pua kis lus na. No ces hnub no ces yuav cog kab no lawm pem. Pluaj no, ces pluaj no pem roob pem no tsoom phooj ywg na. Phab no pem ces kuv tseb cov noob nyom, kuv tseb cov nyom no rau lawm. Tseb no, no pog pem ua hav, cov pog pem cov ntoo, lub uas nej pom cov ntoo kub hnyiab pem. Ces ib phab no ces nyom, nyom thiab kuv muab cog tauj thoob plaws rau hauv. Ces phab tim no no ces kuv ho yuav, twb cog nplej rau, nplej twb tuaj tuaj lawm. Ces phab tim no rov ntxeev hlo no tom sab tom kev tod ces cog nplej. Ob tsoom phooj ywg, ua rau yus noj thiab ua rau tsiaj noj thiab, ua rau yus noj xwb los tseem ntshaw tsiaj thiab ntshaw nyiaj thiab. Ces yog ua nyiaj thiab no ces ua nyiaj ces yuav tau ua tsiaj thiab, ua rau, npaj tej no rau tsiaj noj thiab, yog tsis li ntawd ces yuav tsis tau tsiaj los nrog luag tso sib nraus muag thiab. Ces mam no ces tuaj cog tauj li no rau. Nej pom no ces nqa cov kav tauj no tuaj cog rau. Ces tej no, tej hmab zoo li no, tej hmab zoo li no yus tseem tau tuaj tu li no, kom tsis txhob fab thiab, tsis yooj yim. Cas nej li tsiaj rog rog, nej li tsiaj zoo nkauj, tsis pom thaum zoo no, thaum zoo no mas tsiaj zoo zoo nkauj, tsiaj zoo zoo nkauj tab thaum no yus mas yus tsis zoo nkauj zoo nraug li na. Thaum zoo no, thaum no mas tej me nroj li no los yuav yog yus ob sab tes tuaj mus vuag huv huv xwb na tsoom phooj ywg na. Ua no rau, saib, saib cov kav tauj no. Zoo no ces muab faus rau, muab faus li faus kav qos ntoo rau ces nws mam li tawg kaus tuaj ntawm tej no tuaj. Ces kuv cov teb uas zaub nyom no mas ntau lawm na, tab sis mas lub nyam ntuj qhua ces txog nyam daj ces zoo li sawv daws paub yom, daj tas lawm, muab noob ntaus noob tas, daj tas tshuav cov quav nyab nkig nkuav xwb no ces yog li no, ua li no ces ua rau cov uas phaw twm thiab phaw nyuj uas yus ho tsis tau xav muag ntawd na, thiab cov me uas tseem noj tsis tau zaub ntxhib zaub laus ntawd na ces cov ntawd ntu uas peb hlis plaub hlis ces yuag lawm. Yog li ces thiaj muaj phiam hais tias muab daim no cog ua ib daim tauj, ces lub nyam uas cov nyom no ntsuab ces coj mus noj cov vaj nyom. Lub nyam uas cov nyom ntawd daj lawm es cov phaw uas yus ho tsis tau xav muag xav cia ntawd thiab cov me nyuam me noj tsis tau zaub laus tej ntawd ces yus thiaj coj los noj cov tauj no. Ces cov tauj no mas nws uas yeej daj thiab tab sis mas peb teb chaws no yog teb chaws uas hav zoov txias txias na ces tej xyoob tej ntoo ib txwm li yeej tsis zeeg nplooj li nram tej nroog uas tej teb chaws chaw qis na. Peb teb chaws no teb chaws av txias toj siab ces cov tauj no nws yeej ntsuab nws tas ib xyoo ib xyoo ib xyoo li, ces yuav tau ua lub vib thim kas no, ces thiaj tias yuav ua lub vaj tauj no rau es kom tsiaj ho tau noj zaub thawm niaj thawm xyoo thiab. Thiaj li los thaij rau nej saib no los tsiaj thiaj tsis yuag yuag nej thiaj xav saib thiab. Ho cov yuav no los lawv thiaj nyiam yus lawv thiaj xav tuaj nrhiav yus thiab. Ho yus tej tsiaj yuag yuag ces lawv tuaj saib lwm tas ces lawv kuj tsis xav yuav thiab. Lawv muab nqi tsis haum li yus txoj kev khwv thiab no ces kuj nyuaj nyuaj thiab no ces yuav tau ua no kom tsiaj rog thiab. Es yog tsiaj rog zoo nkauj lawm es ho tsis muaj tus yuav tau yus tej tsiaj no los yus thiaj cia nws noj nws zaub tsheej pab tsheej pab ces thiaj tau niaj hnub thaij rau uas tsoom phooj ywg uas nyiam nyuj nyiam twm saib. Kuv li puas kab tib tiag tiag lawm kuv yug tsiaj mas kuv yeej muag thiab tab sis yog tsawg xwb na. Ho xam ntau ces yog kuv coj los thaij tso saib xwb, los yog yus mus ua kas maj kos ntev tsheej hli los yog ib tog hli tej ces yus nkees lauj ces phak los ces yus los mus saib yus tej tsiaj. Ua no xwb kuv tsis tshua nyiam muag rau qhov tias nyiaj mas kuv nyiam kawg tab sis yog yus yug lawm ces yus hlub hlub ces kuv tseem tsis tshua xav muag na. Ces xam ntau ces kuv yug saib xwb tsiaj. Ces tsis ntev no ces nej yuav pom cov phaw nyuj phaw twm uas tuaj noj kuv lub vaj no es kuv mam thaij rau nej saib na, tsoom phooj ywg na. Kuv kuj muaj cov vaj uas no ntau lub lawm thiab tab kuv tsis tau thaij nej saib. Tiam sis kuv npaj lub no ua lub vaj tauj li kuv hais ces phwm hais tias tom ntej no yus laus na ces nim no yeej laus lawm tab sis nim no tseem mus nqa tau xi mas nqa tau pob zeb tej ces yus tseem mus ua kas maj kos, koj xaab tej los luag tseem yuav yus. Tom ntej no laus hnub nyoog dhau qhov mus nqa tsis tau tej niag xi mas tej nyuag, ua tsis tau tej hauj lwm koj xaab no ces tej zaum luag tsis yuav yus ua kas maj kos lawm. No ces yus thiaj yuav tau los zov yus tej vaj no, ces yuav los ua vaj ua tsev ua xa nas hauv tej huab tej cua txias txias no nyob nrog tej tsiaj tej txhu no. Hnub nyoog thiaj ntev txoj sia thiaj ntev na. Khwv li peb khwv no mas, hais no mas hais siab siab tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej tseem hais lo lus twg siab lawm no los nej txhob xav li cas. khwv li peb khwv no mas yus tej tug niag yuag nkib uas cuag hauv yeeb hauv tshuaj xwb na. Tiam sis yog xub kav phav zoo, muaj lub dag lub zog nyob ntev hnub nyoog ntev na. Tsis zoo li cov neeg uas nyob hauv nroog es tej txhia neeg nyob hauv nroog mas rog nphaws ntsej muag liab ploog zoo nraug ntxhia. Tiam sis ua cas hnub puav sib pais lawm no ces yog noj khes mis thiab tsis tau ob kam las kais es ntshav nce hlwb tej ntawd zoo li ntawd na. Tiam sis txoj niag kev uas pais no mas yeej tsis xaiv leej twg, ib hnub twg yeej kawg pais, tab sis qhov kuv hais no mas kuv hais phwm xub kav phav. Kuv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam o heev ngas, ces kwv tsis nquag npaum li cas los koj yuav tau o heev ngas mus saib tsiaj saib txhu mus nthua tej zaub no kom yus tej hws uas noj tej xam khes mis ntawd laij tawm thiab es yus thiaj li uas nim no muaj lub dag lub zog zoo. Ces los rau sab tim no na, sab tim no tej ces hmo ntuj, yuav tsaus ntuj tej ces nas xiav nas liab qab quaj qij qheb qij qag qij qheb qij qag tim tej no li no. Cov phooj ywg, tim cov hav ntoo laus tim no nram tej no, kwj ha nrad na. Ces yuav noj noog noj nas no los nas noog coob na. Tiam sis kuv kuj tsis nyiam tua tej nas noog thiab, tua thiab los nqhis ces mus tua ib tug ob tug tej los xwb. Yuav tsis ua li uas tej hluas es tsawg tus los yuav muab suab kaum kom tag los li, tsis ua li ntawd na. Cia quaj mloog, hnub twg nqhis lawm mam mus tua ib ob tug coj los noj pom no ces dhau ntawd ces cia nws quaj nws zov sov zoov sov tsuag tej ntawd. Es tam sim no nag tshauv tshia tshis na tsoom phooj ywg na. Es tab tom ua rau cov uas zaub no mas yuav zoo heev. Es pas mas li ib lub hlis tom ntej los yog ob lub hlis tom ntej thiab ces yuav tsis pom tej av liab no li na. Cov zaub no yuav ntsuab xiab ua thooj daws npog tas li lawm. Kuv mam li tuaj rov qab live view rau nej saib dua. Yog nej nyiam saib nej caum kuv thiab na. Tiam sis nej sawv daws tsis tshua caum kuv ces kuv txawm khwv khwv thiab ces kuv tsis tshua tuaj zog yuav los muab koob tsom li no xiam ves las rau sawv daws saib. Es yog sawv daws caum kuv thiab nias taub tes caum kuv thiab, kuv thiaj nquag hais tias yog nej kuj nyiam saib thiab, nej tsis khwv li kuv los nej kuj nyiam txoj kev zoo li no thiab no kuv thiaj nquag thaij rau nej saib. Yog nej tsis caum kuv ces kuv saib thaum twg los zoo nkaus tsis muaj neeg saib nkaus dhuav dhuav ces kuv txawm hauj lwm ntau thiab ces yog tsis nyuam quav ntsej kiag ua yus tej hauj lwm xwb ces kuv tsis thaij rau nej pom na. Ces nej xav saib tej lub neej qub qub es khwv li peb li no thiab, tab sis ho huab cua zoo zoo no ces nej caum caum kuv thiab kuv thiaj li ua nquag thaij rau nej saib os. Peb saib li no xwb es lwm zaus peb mam li saib dua na. Nyuj twm rog, nplej zoo zaub zoo lawm mam li thaij rau nej saib. Es sawv daws nyob zoo sib ntsib dua.